Pasang di sini aja mas bro ya, di sini. Oke, nampak mas bro ya. Kalau burung di sini tidak takut nih mas bro, walaupun kita sambil bicara-bicara sambil masang. Oke mas bro ya, bismillahirrahmanirrahim. Pakai suara andalan saya nih mas bro. Satu mas bro, dan satu. Ini mas bro ya, ini poinnya. Yang dua ada kabar ya mas bro. Insya Allah setelah sahabat YouTube saya melihat video ini, saya akan mengunggah suara terbaik saya ini mas bro ya, suara ciblek kejepit. Tunggu videonya. Mana caranya nih mas? Cak di sini. Tonggoknya dijauhkan sama pulutnya nih mas bro ya. Sama suara MP3 juga.
bro ya, poinnya.